हरिः ओम्। नमः सर्वेभ्यः। अद्य भाषाकौशल अष्टादशे दृश्ये भवतां सर्वेषां स्वागतम्। अद्य अस्मिन् वर्गे वयं शिक्षकशब्दम् अधिकृत्य किञ्चित् जानीमः। Welcome you all for this 18th session on this Bhasha Kaushala series. So in this session, let us learn something about Sikshaka Shabda or Sikshaka word. अस्तु, अत्र शिक्षकः इति वदामश्चेत् वयं सर्वे अपि जानीमः अस्य शब्दस्य अर्थः भवति अध्यापकः इति. So the meaning we all know is the teacher is the meaning which we all know about it. इतोपि किञ्चित् तत्र शिक्षकशब्दस्य विषये वयम् अत्र पठामः. अस्तु, अत्र शिक्षक इति प्रातिपदिकं, तस्मात् शिक्षकः इति प्रथमाविभक्ति एकवचनरूपं भवति. सः शिक्षकः, एषः शिक्षकः इत्येव. तस्मात् पूर्वम् अत्र एकवारं शिक्षकपदस्य व्युत्पत्तिं वयं पश्यामः. अत्र शिक्षक इत्यत्र शिक्ष इति कश्चन धातुः, तस्मात् परं कश्चन कृत् प्रत्ययः तत्र वर्तते. अत्र प्रथमं धातोः अर्थं वयं जानीमः. शिक्ष इति धातोः अर्थः भवति कोशानुसारं तत्र टु लर्न् आर् टु अक्वैर् द सैन्स् इति अर्थः भवति. So something to learn is the learning is called as is expressed with the dhatu siksha. तथैव तत्र कश्चन प्रत्ययः भवति नुल् इति. तस्य अर्थः भवति कर्ता इति. इत्युक्ते धातोः यः अर्थः वर्तते तस्य धातोः व्यापारस्य कर्ता इति अर्थः भवति. उदाहरणार्थं पच् इति धातुः वर्तते. पच् इत्यस्य अर्थः कुकिङ्ग् इति भवति. तस् पच् प्लस् नुल् इति प्रयुज्यते चेत् तत्र पाचक इति शब्दस्य व्युत्पत्तिः भवति. पाचक इत्युक्ते यः पचति सः पाचकः इति. तथैव कृ प्लस् नुल् कारक, यः करोति सः कारकः. चल् प्लस् नुल् चालक, यः चलति सः चालकः, यः चालयति सः चालकः इति. सो तथा नुल् इत्यस्य अर्थः सर्वदा कर्ता इति भवति. अत्र धातोः व्यापारस्य कर्ता इति अर्थः भवति. सो यदि भवन्तः इतोपि विस्तारेण पठितुम् इच्छन्ति नुल् प्रत्ययस्य विषये, अत्र अस्मिन् वीडियो अधः तत्र लिङ्क् एकं दत्तं वर्तते. नुल् इत्यस्य अत्र गीताप्रवेशपाठे अस्य अध्ययनम् अस्माभिः कृतं. तत्र नुल् इत्यस्य विवरणं पूर्णतया द्रष्टुं शक्नुवन्ति. अस्तु, अत्र शिक्ष् इति धातुः भवति. तस्मात् परं नुल् इति प्रत्ययः भवति. यथा पूर्वं वयं जानीमः केचन वर्णाः तत्र लुप्ताः भवन्ति इति. So we know that a few letters in the pratyas generally gets disappeared when we use in the prakriyas. So तथा अत्र नुल् इत्यत्र नकारस्य तथा लकारस्य तथा उकारस्य च लोपः भवति. अतः केवलं वकारः भवति. पुनः तत्र वकारस्य अक इति आदेशः भवति. अतः अन्ते सिक्ष् प्लस् अक इति भवति. अतः अन्तिमरूपं भवति शिक्षक इति. अत्र शिक्ष् इत्यस्य अर्थः भवति लर्निङ्ग्. तत्र तस्य कर्ता शिक्षकः इत्युक्ते यः पठति सः शिक्षकः इति उच्यते. परन्तु तादृशव्यवहारः अत्र लौकिकप्रयोगेषु न भवति. अत्र लौकिके अत्र शिक्षकः इत्युक्ते अध्यापकः एव भवति सामान्यतया, परन्तु छात्रस्य बोधः तत्र न भवति. So when you say शिक्षक, it generally means the lecturer or the teacher, but definitely not for student. We don't use it for student. But as per the grammar, when you attach null pratyaya, it always gives the meaning of the doer of that particular action. So here siksh means learning,
and doer of that is called as शिक्षका. Okay, that's the meaning. तर्हि कथं शिक्षकशब्दस्य अध्यापकार्थे कथं तस्य शब्दस्य प्रयोगः भवति? So how do we use शिक्षकशब्द in the meaning of teacher? So अत्र अध्यापकः इत्युक्ते यः पठितुं प्रेरयति सः सामान्यतया अध्यापकः भवति खलु. अतः अत्र प्रेरणार्थकः कश्चन प्रत्ययः अस्माभिः प्रयोक्तव्यः अत्र. अतः सिक्ष् प्लस् निच् इति कश्चन प्रत्ययः भवति. तत्र निच् इत्यस्य अर्थः प्रेरणम् इति अर्थः भवति. इत्युक्ते तत्र यः व्यापारः वर्तते तस्य व्यापारस्य प्रेरणा इति तत्र अर्थः भवति. प्लस् तदनन्तरं नुल् यतः पूर्वम् इत्युक्ते so when you say siksh plus niche, one who actually motivates or makes others to do some siksh activity and doer of that person that is represented by that nul pratyaya. So the combination of all three generally gives the meaning of a teacher. So basically a learning and motivation to learn, that is called siksh plus niche. Then doer of that motivation for learning is siksh plus niche plus null. So that gives the meaning of adhyapaka, right? So before that, as per the prakriya, siksh plus niche, it becomes a sikshi, and plus null again due to some prakriya. In the prakriya process we leave that ikara and tatheva nakarasya ukarasya lakarasya cha lopah पुनः वकारस्य अगादेशः. अतः सिक्ष् प्लस् अक शिक्षकः भवति. अत्र अस्य अर्थः अध्यापकः इति भवति. So when we derive शिक्षका with just null pratyaya on top of siksh dhatu, that gives the meaning of the learner. And when you derive the same shikshaka word with on top of nich pratyaya, which is applied on top of siksh, so that again gives the same form like shikshaka. That gives the meaning of the teacher. So if you use shikshaka as a learner or as a teacher, both are actually right usages, right? So saha shikshakaha means in general, by default we understand it's he is a adhyapakah, but it can also mean he is also a learner. So, right? So that's what we need to know at this point. अत्र एकं श्लोकमपि वक्तुम् अहम् इच्छामि. अत्र कालिदासेन विरचितः अयं श्लोकः वर्तते. श्लिष्टा क्रिया कस्यचिदात्मसंस्था सङ्क्रान्तिरन्यस्य विशेषयुक्ता यस्योभयं साधु स शिक्षकानां धुरि प्रतिष्ठापयितव्य एव. So one who actually has good knowledge, at the same time he actually exhibits that knowledge within himself. At the same time he has a great skill to deliver that knowledge or pass on that knowledge to others. Those who have both of these two skills are actually they actually deserve a great place among all other shikshakas, all other teachers. So that's what it means actually, meaning of this shloka. This is just a sample given where the shikshaka shabda is used. So far we have seen two different meanings of shikshaka shabda. Similarly, there is one more special meaning of this shikshaka shabda. अत्र एकं सूत्रं वर्तते, क्रमादिभ्यो उन् इति. उन् इति कश्चन प्रत्ययः भवेत्. तथा अत्र अस्य प्रत्ययस्य अर्थः कः भवति इत्युक्ते यः तद् अधीते वा नो चेत् वेत्ति वा, इत्युक्ते यः तत् पठति नो चेत् यः तत् जानाति, तस्मिन् अर्थे उन् इति प्रत्ययः भवति. कुत्र भवति? क्रमादिभ्यो, इत्युक्ते क्रम इत्यादि शब्देभ्यः अयं प्रत्ययः भवति. अत्र उदाहरणं वर्तते, शिक्षा ग्रन्थम् अधीते वेति वा इत्यस्मिन् अर्थे शिक्षा प्लस्
उन् इति प्रत्ययः तत्र भवितुम् अर्हति। अत्र शिक्षा इति कश्चन ग्रन्थः वर्तते, तं ग्रन्थं पठति नो चेत् तं ग्रन्थम् इत्युक्ते तस्य ग्रन्थस्य विषयं जानाति इत्यस्मिन् अर्थे उन् इति प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. So as per this sutra kramadibhyo un, there is a un pratyaya which can be applied on the siksha word. That means one who actually reads that siksha grantha, or one who knows the topics on the, or one who knows who has the knowledge of that siksha grantha is actually called, is in that case we can use un pratyaya on siksha. So that generally goes like this: siksha plus un, siksh plus aka, and similarly sikshaka. Artha bhavati learner or knower of siksha is also called as sikshaka, right? So probably this would be the word it might have been used in the earlier days, but we are not sure actually. We don't have any references, but grammatically we can derive sikshaka word like this as well. Okay, but when you derive the word sikshaka like this, it just means the learner of the siksha, but it doesn't mean the normal if he is learning anything else, then this sikshaka will not give the meaning of that. So in that case we need to derive the sikshaka word like siksh plus null, then the sikshaka will come with the null pratyaya. Learner or teacher of any grantha or anything. But when you apply a un pratyaya on that, it's a learner or a knower of only siksha. Okay, but the end forms are all same. So when you say saha sikshakah, it gives all three meanings: saha chatraha, saha adhyapakah, saha sikshayaha adhyapakah va no chet sikshayaha ज्ञाता va no chet छात्रः वा इति भवति अर्थः. सो तथा तत्र कः प्रत्ययः वर्तते तदनुगुणं तथैव कस्मिन् प्रसङ्गे सः प्रत्ययः भवति इत्येवं तत्र शब्दस्य अर्थः भिन्नभिन्नः भवति इति वयं जानीमः. So that's about this session, and if you have any queries or if you want to discuss any other topics on this series, please post it on the comment section. And please subscribe to this channel Sanskrit.today to watch more videos like this. At the same time, click on the bell button without forgetting to get the immediate notifications of the video, and like and share this video with your friends and family circles. And thank you. Let us meet in another video with some other topic. Thank you. Dhanyawadaha.